صباح الخير عليكم، ان شاء الله راكم حبابي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Bon, aujourd'hui, إن شاء الله, je vais vous faire de la viande en cocotte. Recette très très facile, mais on dirait c'est-à-dire qu'on l'a sauté au four, qu'on l'a fait rôtir au four. Alors, واش تسحقوا؟ تسحقوا des morceaux تاع اللحم، طرف تاع اللحم، donc des morceaux de viande و un peu de poivre noir شويه ou poivre blanc، شويه في الكحل، فلفل البيض ماشي بزاف، و et du sel selon la quantité de viande bien sûr، على حسب الكميه تاع اللحم اللي درتوها. ولا كان اللحم فيه الشحمه زيدوا مغرفه زيت ولا مغرفه زبده، ولا ما فيهش، c'est-à-dire ولا ما كانش plutôt فيه الشحمه، ولا فيه الشحمه ما ديروش كامل. Donc si cette viande est grasse, donc c'est pas la peine de rajouter une cuillère d'huile ou une cuillère de beurre. Sinon, si c'est une viande maigre, donc on rajoute une cuillère d'huile végétale ou bien une cuillère de beurre fondu. Alors, ou bien ramolli comme j'ai fait moi. Alors, واش تسحقوا تانيك؟ Vous aurez besoin d'épices spéciales viande. Si vous n'avez, c'est-à-dire s'ils sont pas disponibles chez vous, c'est pas la peine parce que d'ailleurs la viande elle est bonne, donc c'est pas la peine de mettre beaucoup d'épices. Sinon, vous pouvez mettre des herbes aromatiques ou bien des herbes de Provence, il n'y a pas de souci. Donc حبيتو ديروا اعشاب بريه زيدوا ديروا شويه، sinon اللحم هو بنين، donc اللحم ما يحبش بزاف البهارات. Donc قلت لكم ملح، شويه فلفل الكحل، اللي عندكم les épices تاع البهارات تاع اللحم ديروا شويه، c'est-à-dire هذوك اللي يجوا مخلطين، ولا ما عندكمش اكتفوا بالملح فلفل الكحل. اللي يحب يدير شويه كمون ماشي حاجه، mais انا en général قلت احنا اللحم ما نديروش بزاف les épices، خاطش الوالد ديالي هو spécialité تاعو اللحم والحوت، دائما يقول لي اللحم ما يحبش البهارات، تخسري له بنه تاعو. انا دوك واش درت؟ زدت درت الثوم، 5 فصات تاع الثوم، تقبتهم وخليتهم هكذاك بالقشره تاعهم، غسلتهم مليح. Donc on rajoute 5 gousses d'ail chemisées, on garde leur peau et on les pique avec un couteau, c'est tout. On ferme la cocotte pendant 25 minutes à petit feu et c'est pas la peine de mettre de l'eau parce que ça va cuire à la vapeur. Donc انا ما نستعملش الماء، donc انا درتو في ال couscoussier. اللي ما عندوش كسكاس تاع la cocotte ما كان له، نخليه نصف ساعه، 25 دقيقه ولا نصف ساعه، نار هاديه جدا، ونعاود نولي ليه ودوك تشوفوا النتيجه بعينيكم. وباش pour accompagner le riz, plutôt la viande, je vais préparer du riz. Donc pour le riz, de préférence, il faut que ça soit du riz basmati. Mais pour ceux qui n'ont pas, du riz long ou du riz rond, c'est quand vous voulez. Moi, j'ai choisi du riz normal. Donc, parce que j'ai pas de riz basmati à la maison. Donc, on prend une mesure, tout dépend selon la quantité désirée. C'est-à-dire, il faut d'abord la mettre dans de l'eau chaude ou de l'eau tiède pendant environ 2 à 3 heures, jusqu'à ce qu'elle fait sortir tout son amidon. Donc الرز هذاك ديروه في الماء دافي ولا ماء سخون، خلوه ساعه حتى لساعتين وقعدوا تبدلوا له في الماء، لازم يخرج كاع l'amidon تاعو، شلوه مليح، قعدوا غير تشلوه فيه ويتنفخ شويه. ومن بعد واش ديروا؟ ديروا مغرفه زيت ومغرفه زبده dans une marmite ثقيله وقلوه، c'est-à-dire قلوه مليح à petit feu، ماشي حتى يولي كحل، لازم يحمر شويه. ومن بعد ديروا له deux volumes d'eau، c'est-à-dire زوج بكيله روز زوج كيلات ماء، ça dépend. Donc الا كان الروز من النوعيه الرفيعه الجيده كيما البسمتي ديروا غير زوج كيلات ماء، ما تزيدوش فوق زوج كيلات، يجي منفخ ومعك يجي معجن ما يجيش شباب. ولا كان الروز كيما انا دوك شوفوا درت هذا الروز مفور، ماشي vraiment نوعيه مليحه، هذا واش كان عندي في الدار، خي قلت لكم on prépare avec les moyens du bord. ندير له زوج كيلات، des fois وربع، زوج كيلات ونص، على حسب، دوك نشوف كيفاش، دوك تشوفوا باش يجي شباب. Donc دوكا نقلي في هذاك الرز. Donc je suis en train de faire rissoler le riz avec une cuillère à soupe d'huile, une cuillère à soupe de beurre. Vous pouvez mettre du safran pour colorer, vous pouvez mettre un peu de curcuma, c'est comme vous voulez, vous pouvez le laisser nature comme ça blanc. تقدروا تزيدوا ديروا لهم غير كركم ولا شويه زعفران تاع الشعره، وباش زعما باش تعطوا له اللون. انا حبيت نخليه شويه هكذا ابيض. ودوك شوفوا شنو حنديروا، نديروا زوج حبات تاع الهيل باش يعطي لهم يعطوا له بنه. بصح الحبه تاع الهيل من بعد في la fin نحوها parce que ما لازمش نمضغوها. Et moi je vais rajouter regardez, deux grains de cardamome. Il y a beaucoup de façons de préparer le riz. La prochaine fois, je vais vous faire une autre manière. Il y a le riz à la créole, il y a le riz biryani, hindou. كاين عدة طرق في طهي الارز. La prochaine fois ان شاء الله باذن الله المرة الاخرى واحدة اخرى ندير لكم ارز بالشعريه تاع واسمو تاع السوريين والاتراك، ندير لكم ارز بالزبيب، ندير لكم بزاف انواع تاع الارز باذن الله. الرز فيه بزاف فوائد، surtout الارز الاسود اللي يقدروا يشروه، هو غالي غالي بزاف، بصح فيه بزاف فوائد خير من الارز الابيض. Donc le riz noir, il est meilleur que le riz blanc pour ceux qui peuvent se permettre de l'acheter, parce qu'il est plus, c'est-à-dire il est coûteux, il est plus cher que le riz blanc. Pour accompagner la viande, je vous conseille bien de faire du riz noir, c'est mieux. Donc باش تجوزوه مع اللحم ماذا بكم ارز الاسود خير، كيش خطره كي نشريه راني نديره لكم. دوك نمرق كما قلت لكم، ديروا الضعف تاع الكمية تاع الرز، ما ديروه يغلي الماء، ديروه ما يغلي وغطوه وخلوه حتى تشوفوه نشف، ما تفتحوه ما تخلطوه ما والو، تشوفوه نشف طفوا عليه. Donc je vais mettre deux mesures d'eau bouillante bien sûr, et je vais fermer c'est-à-dire la marmite et laisser à petit feu jusqu'à ce que je vois que c'est-à-dire le riz a absorbé toute la quantité d'eau. Pour ceux qui veulent mettre des herbes aromatiques, vous pouvez mettre de laurier ou bien du thym, c'est quand vous voulez, vous pouvez le laisser comme ça. اللي يحب يدير اعشاب عطريه يدير الراند ولا زعتره، يدير معدنوس كيما حبيتو، انا ما درتش. دوك نغطي عليه ونخليه. شوفوا اللحم مازال ما طابش، انا شوفوا كي لحقت 20 دقيقة شفت، شوفوا الماء اللي شفتوا الماء اللي يطلقوا، شوفوا les sucs, vous avez vu tous les sucs qu'il y a. Pourtant j'ai pas mis d'eau, j'ai mis qu'une cuillère à soupe d'huile ou bien une cuillère à soupe de beurre, c'est comme vous voulez. Je vais remettre la viande à cuire pendant 10 ou 15 minutes. Donc نزيدوا لها 10 ولا 15 دقيقة، نعاود نغلق la cocotte كيما كانت مغلوقه وتشوفوا اللحم ديالنا كيفاش يطيب. وشوفوا pour accompagner la viande, c'est-à-dire pour entrer, comme entrée plutôt, comme entrée, je vais faire une soupe de courgettes ou de courges, c'est comme vous voulez. Donc j'ai mis 3 courgettes moyennes, une grosse pomme de terre, un oignon, un gros oignon bien sûr, une gousse d'ail, du sel et du curry. Pour celui qui peut mettre à la place du curry, soit une cuillère à café de curcuma, une demi-cuillère à café de gingembre. Comme le gingembre il est un peu piquant, donc c'est comme vous voulez. Vous allez mettre une cuillère d'huile d'olive ou d'huile végétale ou bien une cuillère à soupe de beurre. Donc, et vous allez laisser mijoter à petit feu. Après, on rajoute de l'eau. Mais pour la soupe, pour le velouté de courgettes, il n'a vraiment pas besoin de beaucoup d'eau, sinon ça va pas être bon du tout, car déjà la courgette, elle absorbe l'eau. Cette soupe, ce velouté, je l'ai fait exprès pour accompagner la viande, comme elle est grasse, sachant que la viande elle est grasse et elle a besoin de beaucoup de sel pour qu'elle soit bonne, et donc c'est-à-dire on pourra faire une rétention d'eau, donc pour éviter tout ça j'ai fait une soupe de courgettes. Donc حبيت نقول لكم باللي هاد الحساء تاع القرع ولا الكوسه، كيما حنا نقولوا، كاين يقولوا قليشه، كاين يقولوا القرعة الخضراء. تحبوا ديروا القليشه هذيك الكبيرة، حبه كبيرة، تحبوا ديروا 3 حبات قليشه moyennes اللي نديروا بهم دولمه متوسطين، نزيدوا لهم حبه بطاطا كبيرة، زيدوا لهم donc البطاطا ما تكثروش، parce que هذه c'est une soupe تاع قليشه تاع قرعه، donc ما نكثروش البطاطا، نديروا حبه في 3 حبات، لا درنا 4 نزيدوا حبه ونص يا رايحة، ما نكثروش البطاطا، حبه بصل كبيرة وفص تاع توم فصه وحده، وديروا. تسحقوا soit نص مغرفه كركم ولا مغرفه كركم ونص مغرفه زنجبيل، parce que زنجبيل حار، وملح وشوية فلفل بيض. ما ديروش فلفل كحل باش تجي la couleur تاعها شابه وباش ما تحرقكمش في المعده. ولا ما حبيتوش ديروا الكركم والسكنجبير، ديروا مغرفه تاع الكوري، كاري كما يقولوا، الكاري الهندي. donc انا درت الكوري اليوم. انا des fois نديرها بزنجبيل وكركم و des fois نديرها بالكوري على حسب الموجود اللي عندي. الكركم راه خلاص لي، donc درت الكوري. وتخلوها vraiment تتقلى في مغرفه زيت ولا مغرفه زبدة ولا مغرفه زيت زيتون. donc مغرفه زيت نباتيه ولا مغرفه زبدة ولا مغرفه زيت زيتون. خلوها تتقلى النار هادية حتى تطلق كاع الماء اللي فيها هذيك القرعه، parce que على بالكم القرعة فيها بزاف الماء، هي تتشرب بزاف الماء. انا علاش درتها؟ باش على بالكم بلي القرعه، حنا كي ناكلوا اللحم، surtout اللحم لازم يكون مالح باش يجي بنين. واش يدير لنا؟ يدير لنا احتباس الماء في الجسم تاعنا، donc la rétention d'eau، donc الجسم تاعنا يتعمر بالماء. حنا ناكلوا هاد la soupe تاع القرعة صحيه، باش تجبد لنا كامل هذاك الماء اللي راهو في الجسم تاعنا والدهون. دائما رافقوها مع اللحوم، مع كي يكون repas riche ولا lourd. Donc on accompagne avec, c'est-à-dire on fait comme entrée une soupe, un velouté de courgettes. Alors كيما قلت لكم، خلوها تتقلى، تطلق كاع الماء تاعها، من بعد مرقوا. ما تمرقوش بزاف. شوفوا، القرعة déjà هي فيها الماء. باش يجيكم velouté الشباب، حساء الشباب وتقيقل، ديروا غير شوية ما. دوك تشوفوا، دوك انا نديرها تتقلى ومن بعد تشوفوا كيفاش تجي. ها الروز تاعنا بعد ما طاب، شوفوا، شفتوا؟ قلت لكم يجي محبب. دوك اللي يحب يزيد له مغرفه زبدة من الفوق ولا ويخليه باش يجي يبرق يزيد له. donc voici le riz une fois cuit، sachant que j'ai fait le riz de c'est-à-dire de la dernière, c'est-à-dire c'était pas de la bonne qualité، vous pouvez dire la dernière. Regardez، شفتوا الروز تاعنا يجي vraiment بنين وخفيف. و la prochaine fois ندير لكم روز بالبصل، ندير لكم روز قلت لكم بالشعيريه، بال vermicelle، ندير لكم روز بالزبيب، ندير لكم روز بزروديه râpée. الدراري اللي ما يحبوش، انا ولادي ما يحبوش زروديه، كي نديرها râpée والله ما يفيقوا لها وياكلوا ويعاودوا. ندير لكم بزاف انواع، عندي بزاف des recettes تاع روز. donc ندير لكم غير le riz pilaf اللي يديروه الاتراك تانيك بالحميصه والدجاج، يجي بزاف بنين. donc شفتوا، هذا روز من النوعية الرديئه، ما نكذبش عليكم، قلت لكم il faut travailler avec les moyens du bord. الصح في اليدين، يكذب عليك صح les grands chefs يعطوا قيمة les ingrédients، مانيش نقول لكم لا لا، بصح ولا ما كانش عندنا حاجة مليحة في الدار، واللي ما يقدرش، il peut pas se permettre، اللي ما يقدرش يشري حاجة غاليه، celui qui peut pas se permettre d'acheter du riz de bonne qualité، il va dire je cuisine pas؟ non، il faut apprendre à cuisiner avec les moyens du bord. قلت لكم c'est très important، هذا شيء مهم جدا، تعلموا طيبوا بواش عندكم في البيت. انا باذن الله الرحمن الرحيم نعاونكم. donc déjà كاين الناس اللي شافت les recettes تاوعي تاع الوصفات تاع الحلويات الاولين كامل تاع la pâtisserie، قالوا لي يخا finalement la tarte citron سهله، ما فيهاش حاجة كبيره، les gâteaux، les entremets au citron، chocolat forêt noire، والله ما موعرين وما فيهمش حاجة كبيره. حبيت نقول لكم بلي والله غير اللي تحب، اللي عينها في الطياب بالطبع والشان. ناس زمان ما كان عندهم والو، كانت ماكلتهم vraiment بنينه. لازم تعرفوا كيفاش طيبوا. والروز هذا ما يديلكمش 20 دقيقة في الطياب ديالو، وشنو هي؟ على نار هاديه، ما تقوش النار، ويجي بنين وتحمروا به وجهكم. وانا قلت لكم ما درتش riz basmati، خطر جاي ندير لكم ارز بسماتي الا كان عندي باذن الله، وتشوفوا الفرق. même هكذاك شوفوا، même هكذا شوفوا يقعد هكذا، شوفوا même كي يقعد الليله، دوك يقعد الليلة عشاء، دوك تشوفوا يقعد على حاله. ومن بعد نديرو في نقلبوا ب les bols، تشوفوا كيفاش نحطو في صحن تقديم مع اللحم. هاو اللحم بعد ما طاب، شوفوا يطيب زبده، يتنحى facilement من العظم ديالو. déjà انا العظم la plupart كامل راني نحيتهم. حبيت نقول لكم bon، انا ما درتش de beaux morceaux، ما درتش des، c'est-à-dire طرف شابين هاكو، ماشي باش واحد يهدر ولا، بصح راكو عارفين العيد الكبير، باش نذكروا الناس اللي ما على بالهاش، العيد الكبير الاضحيه، c'est-à-dire les étrangers، الناس اللي ما يديروش كيما عوايدنا. العيد الكبير حنايا الاضحية للصدقه، المراسن الشبان، طرف الشبان نمدوهم. انا نشفى جدي الله يرحمه كان يقولنا ما تخلو منه والو، خلو une partie تاكلوها، une partie للضياف، هذا ما كان. donc انا مانيش نقول لكم باللي نهار واحد اخر ان شاء الله نشري morceau gigot ولا ندير لكم بالطبع والشان. هادو c'est des morceaux اللي قعدوا لي، donc درتهم باش نفرح بهم وليداتي، ماهيش حاجة كبيره. donc c'est la viande qui a cuit، c'est-à-dire à la vapeur dans la cocotte. Ce sont des petits morceaux car nous, c'est-à-dire tous les musulmans d'ailleurs, le mouton qu'on égorge pour la fête de l'Aïd, c'est-à-dire on le donne, on garde pour les gens qui n'ont pas pu, c'est-à-dire qui n'ont pas eu l'occasion, qui peuvent pas se permettre c'est-à-dire d'égorger un mouton, pour les pauvres. Donc on garde de petits morceaux seulement pour nous, pour, c'est-à-dire les membres de notre famille. Sinon, regardez les sucs, vous voyez. Pourtant, j'ai pas mis d'eau, même pas une goutte d'eau ni d'huile. Regardez. Donc, شفتوا شفتوا، شوفوا شوفوا الزيوت. والماء هادوما كامل، المرقه هذه كامل les sucs اللي تلقاهم اللحم ديالنا. Donc المرقه هذه ما نرميهاش. دوك انا واش ندير؟ ندير شوية فلفل عكري، ندير شوية ملح، لا حبيتو تزيدو ديروا شوية فلفل كحل، شوية كزبر، واني حندير ماشطو عندي في ال congélateur. Donc je vais garder ces sucs. Je vais mettre des haricots verts avec un peu de paprika, un peu de sel, un peu de coriandre, c'est-à-dire séché et moulu. Ou bien vous pouvez mettre juste un peu de curry, ou vous pouvez ne rien mettre, que du sel et du poivre, car les sucs de viande sont déjà délicieuses, donc déjà trop bonnes. Et je vais rajouter un oignon coupé en petits dés, ciselé ou bien râpé, comme vous voulez. نزيد حبه بصله، تحبوا ترابيوها، تسكرفجوها c'est-à-dire، ولا تقطعوها صغير، انا قطعته صغير. ودوك نخليه يتقلى شوية ونرميلو الماشطو، d'accord؟ Donc لوبيا الخضراء، دوك نرميلو شوية لوبيا خضراء مع شوية فلفل عكري، شوية ملح، تحبوا تزيدوا شوية فلفل كحل، تحبوا تزيدوا شوية كزبر باش يجيكم بنين. ها هي la soupe تاعنا، le velouté de courgettes. Donc il a bien mijoté. Il faut laisser les oignons bien rissoler, les légumes aussi. Donc لازم تخلوهم يتقلاو مليح، طلق كاع الماء تاعو. Et là je vais rajouter un peu d'eau، وهنا نزيد شوية ماء ونخليه يطيب مليح. القرعة ما تاخذش بزاف طياب، déjà راهي تقلات، راهي طابت pratiquement. منين داك خلطوها باش ما تلصق لكمش. دوكا نزيد شوية ماء. Donc هاو دوكا راني حنميكسي هذيك la soupe، راني حنرحيها. Donc je vais mixer mon velouté de courgettes. Je voulais vous dire, vous pouvez rajouter soit un carré de fromage ou c'est-à-dire Vache qui rit, ou bien du fromage frais, 3 cuillères à soupe de fromage frais ou de crème fraîche liquide, de crème liquide, comme vous voulez. Donc تقدروا تضيفوا كريمة طازجه جوج مغارف كبار ولا سائله، ولا تضيفوا petit suisse، c'est-à-dire جبن طازج ولا جبن طاري ولا Vache qui rit ولا الشاف، زيدوا لها واش حبيتوا. انا دوك نميكسيها ونولي لكم. شوفوا تجي بزاف بنينه عاقده. شوفوا اللي يحب ياكلها بالقارص، c'est-à-dire بالقارص، واش يدير؟ يرفد اصفر صفر بيضه، oui، donc un jaune, vous pouvez rajouter un jaune d'œuf avec un filet de, c'est-à-dire de jus de citron, 2 cuillères à soupe de jus de citron, bien mélangé, et un peu de persil ciselé. Vous les rajoutez à la préparation, vous les mettez même pas 5 minutes sur le feu, c'est-à-dire en mélangeant, et c'est bon, là votre soupe est prête. Donc لا حبيتو تزيدوا لها صفر بيضاء مع شوية قارص وشوية معدنوس. شوفوا هاو الماشطو ديالي بعد ما طاب. Les haricots sont cuits, donc regardez, on dirait qu'ils sont sautés à la poêle, ils sont délicieux. Je vous invite à essayer la recette. Vous n'allez pas regretter. Franchement, vous n'allez pas regretter. نقول لكم غير ديروا الوصفة، ما كوش رايحين تندموا. يجي بزاف بنين، يجي on dirait صوتيتوه في المقله، قليتوه في المقله، يجي بنين وخفيف وساهل، ما تقعدوش تفوروه فيه، ما تعاودوا ترجعوه في المقله، يطيب قباله في la cocotte، في هذاك c'est-à-dire في هذاك الماء تاع اللحم. دوك نحطوه لكم في طبق تقديم، ندير لكم des photos، صور وتشوفوه. Enfin, voici c'est-à-dire les plats, une fois cuits, une fois terminés. Donc, c'est les haricots verts sautés avec la viande, une salade avec des carottes râpées. Avec ces fortes chaleurs, on n'a pas besoin de faire un hors d'œuvre varié. Il faut juste que ce soit quelque chose de frais. Donc, un peu de riz avec de la viande aussi. Et le velouté de courgettes que je vous invite à essayer car il est très très bon, très léger et consistant. Donc un repas gastronomique, consistant. Je vous dis, n'oubliez pas de partager et liker pour avoir plus de vidéos. Donc نقول لكم هادو هما c'est-à-dire الاطباق اللي وجدتهم اليوم، شهيتكم في الجنه. نقول لكم سيوهم، ما كوش حتندموا، حاجة خفيفة ما تدير لكمش même pas ساعة من وقتكم، وكل حاجة تكون واجده. Même لا جاكم ضياف، c'est-à-dire تحمروا وجهكم بهم. انا الماشطو pourtant كان congelé هكذاك وجا بنين، ولا كان طازج يجي خير. Donc s'il est frais, donc c'est encore mieux. نقول لكم جوزوا la soupe بالقارص باش تجيكم بنينه، ولا حبيتوا ديروا لها صفر البيض كما قلت لكم ديروا لها، انا ما درت لهاش. وشهيتكم في الجنه. وشوفوا الرز، شوفوا بعينيكم، ها شوفوا الرز كيفاش يقعد هكذا، شفتوا؟ يجي vraiment خفيف وبنين بزاف. شهيتكم في الجنه. ما تنساوش تبارطاجيو، وما تنساوش c'est-à-dire ديروا على زر c'est-à-dire زر الجرس باش يصلكم الجديد. ان شاء الله نكون فتكم ولو بالقليل. شهيتكم في الجنه، نتلاقاو في الخير et je vous dis à très bientôt. سلام.